ass rieds gaang iwwert Zauberstab, iwwer Dreem. Musse kucken, datt mer awer esou wäit wéi méiglech realistesch bleiwe bei deem Ganzen. An dat ass awer allgemeng bei der ganzer Klimadebatt heiansdo dat, wat ee vermësst. Ech wëll hei nach eng Kéier kloerstellen, well och dat gëtt heiansdo duerchernee gehäit, wéi mir derzou stinn. Ech mengen, iwwert déi lescht Joerzéngten hu mer sécherlech en Erwiermungstrend vun engem Grad ongeféier fest konne stellen. Dat ass dee stäerksten, dee gemooss ginn ass, säit säit anstänneg gemooss gëtt. An déi Klimaverännerung, déi kann duerchaus och deels natierlechen Ursprongs sinn, mee si ass och ganz sécher ouni Zweifel deelweis dem Mënsch, duerch de Mënsch geschollt. Duerch d'Verbrenne vu fossile Stoffer, Zäregaser. A wat elo dominant ass, dat ass eng aner Fro. D'Fro ass, déi hei opgeworf gëtt ëmmer, dat ass, Wat kënne mer dergéint maachen? Wat solle mer maachen? Dat ass dann déi schwiereg Fro. Hei kënnt eng nei Idee vun der Madame Hansen. Bon, déi gëtt et och schonn an der Wëssenschaft. Do ginn et verschidde Projete wou dat probéiert gëtt. Et wonnert mech dann e bëssen, dass déi. Déi Gréng oder soe mer emol verschidde Parteien heibannen, déi dann awer ëmmer de Klima, d'Klimapolitik als ee vun hiren Haaptpunkten ugesinn an fir ganz strikt Moossnamen deelweis sinn, dat heiten dann e bëssen ofwäertend beurteelen. Ech mengen, wann een, wann een do eppes wëll änneren, da ginn et jo sécherlech déi zwou Méiglechkeeten. Déi eng ass dann, fir manner CO2 ze produzéieren an déi aner ass déi, fir en aus der Loft ze fëschen. De Paräisser Klimaofkommen, huet d'Madame Hansen gesot, ass, oder huet hire Bekannte gesot, ass irrealisabel. Absolut richteg, genau esou wéi eis Reduktioun vu 55 Prozent bis 2030 irrealisabel ass, ausser mir hunn déi nächst 10 Joer eng Reduktioun vun der Wirtschaft, eng Kris permanent, da wier et eventuell méiglech, soss geet et net esou. Et wier natierlech flott, wa mer eng Méiglechkeet hätten, fir den CO2 aus der Loft ze fëschen. Dat wier flott, esou eng Aart CO2-Staubsauger. Da bréichte mer och déi ganz Klimadiskussioun net méi ze féieren. Dat wier natierlech schued fir verschiddener, well déi féiere se ganz gären. Mee dat wier gutt fir eis, da kéinte mer eis op aner Saache konzentréieren, déi och wichteg sinn. Fakt ass awer, déi CO2-Staubsauger, déi sinn am Moment absolut net gräifbar. Mir si wäit ewech vun enger industrieller Benotzung an engem grousse Maassstab. Et gëtt do keng adequat Méiglechkeet, fir dat mat engem realistesche Käschten an Energieopwand de Moment ze realiséieren. An ech konnt dat och noliesen, zum Beispill zu Zürich gëtt et eng Anlag, interessant, déi déi probéiert den CO2, den ganz diffusen CO2 aus der Loft erauszefilteren, mee déi soe selwer, dass se weit entfernt sinn von der Wirklichkeit, Wirtschaftlichkeit, pardon. An déi gutt, déi gutt, déi gutt Zeitung New York Times huet och gesot virun, virun een, zwee Joer, dat ass e bësse sou, wéi wann ee mat engem Eemer de Pazifik wëll ausschäffelen. Also schwiereg. Da wëll ech awer hei nach eppes agoen, wat de Kolleeg Max Hahn gesot huet. En huet gesot, mir hunn am Moment schonn déi technologesch, déi technesch Méiglechkeeten, fir déi Ziler ze erreechen, déi mer eis genannt hunn. Do sinn ech mer awer net esou sécher. dass mer déi technesch an technologesch Méiglechkeeten hunn. Ech mengen, hei ginn ëmmer ganz vill Ziler formuléiert, 2030 55 Prozent, 2050 dann total CO2-neutral ze sinn. Dat ass technesch net net méiglech. Ech hunn dat hei scho e puermol gesot an ech wëllt einfach op engem Beispill soen, Mir benotzen hei am Land, brauche mer 50 Terawatt d'Stonn Energie. A wou solle mer déi dann, wou solle mer déi dann hierkréien? Wou ass dann d'technesch Méiglechkeet, fir dat ze produzéieren? Dat geet just iwwer Atomkraaftwierker, dat geet just iwwer Kuelekraaftwierker de Moment. Mir hu keng aner technesch Léisung de Moment. Dat ass einfach de Fakt. De Méinden hu se um rtl nach geschwat vun der Solaranlag zu Jonglënster, mee déi huet e Méinde kee Stroum produzéiert, well d'Sonn huet net staark genuch geschéngen an et ware Wolleken um Himmel. An esou ass dat de ganze Wanter. Mir brauchen déi aner Saachen a mir hu keng technesch Méiglechkeet am Moment, fir eis lass ze loosse vun Atomenergie a vu Kuelenenergie, sou leed et mer och leed deet, et ass esou. Dat gesot, wëll ech soen hei, mir sinn natierlech fir weider op deene Punkten ze fuerschen. Mir sollen net hei, wéi och den Här Benoy huet erëm vu Steiere geschwat, et geet net drëms fir d'Leit hei iergendwéi ze zwéngen eppes ze maache mat Steieren oder eng ideologesch Planwirtschaft opzestellen. Mir solle wierklech Vertrauen an d'Fuerschung, Innovatioun, technesche Fortschrëtt an doranner investéieren, souwuel fir déi eng Méiglechkeet wéi fir déi aner, an da kënne mer eppes erreechen. Merci. Merci villmools, Här Keup.